Сибэккинэн симэнэн, күөҕүнэн чэлгийэн, талбанарын кыстыы. Бу кэнники тутуллубут Туора Күөл школата да буоллун, Дэбдиргэ дэгиэнэ буоллун, бу манна школа тутуттарарбытыгар биһи булгуччу ирдиир эти көрдөһөр быһаарсар этибит правительство баар ычаактары холбооммут квартальнай котельнайдары тутууну күүскэ ыыппыппыт. Бу котельнай тутулларыгар мин наһаа махтанабын Данил Семенович Савиновка. Школа тутулар тутуута буолар буолан 270 таха миллионы кинини экономика министерство министрдээн олорон кырдьык без бюджекка руһуйдаабыта. Дьонну курдук уонна манна эбэһэт халааччыны аҕалар буллахына туох ханнык нэһилиэк кыһалҕатын быһааран диэн онно булгуччу халааччылары ырытыннаран боротокуол оҥотторон манна кэллэхтэринэ Петр Петровичтаах кырдьык еще батигэтэр тыынан өссө чиҥэтэн инник курдук били кыайыы диэн маа героиня ола кыайыы доктор Кыайар-тон элбэх тугунан киирдэххинэ, элбэх өрүтүнэн киирдэххинэ кыайыылаах-хотуулаах буолар. Один поле не воин хайдахтаах. Ол иһин былаана бу эбийиэк то билигин Лев Кириллович бэйэтэ кэлэн олорор. Лев Кириллович ити федеральный республика үбэ харчыта биллэр. Онон билигин кинилэр интенсивно федеральный фонд реформирования ЖКХ диэн биһи правительство хаҥаттан тэриллэн 115 федеральный сокуон фонд реформирования ЖКХ биһин элбэх объега кыдьык ити дьиэлэртэн хааланыр миэннээн турабыт. Ону Лев Кириллович бэйэтин эҕэрдэтигэр эмиэ быһааран биэрэрэ буолуо. Онон тон тыраһалар үлэһит дьоннор тыа хаһаайыстыбатын да күүскэ тутааҕытатын наһалааларга үчүгэйдик бараллар. Онон билигин бу объект полный кыаҕар таҕыстан 12 мегаватт наһаа улахан котельная. Наһаа улахан билигин булаан хүйбэччэ бырыһын эрэ загрузкаланан турар. Ону дьэ толору таһаараһыҥҥа мин мин этиэм ото Лев Кириллович бэйэтэ быһааран биэриэ. Ити барыта холбонон дьон хол дьоҥҥо хол тиийдэҕинэ халаас тиийдэҕинэ төһөлөөх элбэх туох энергия күүс эр дьоҥҥо кэрэҕардарга баар буолуо дьонно сүөһүнү ыһылгыны дьэлэтиигэ атыы эргиэн айыннарыыга уһанныыга тойго барытыгар ити энергия онно тахсыаҕа онон нэһилиэк хайдыытыгар наһаа улахан көмөлөөх бырайыак олоххо киирэригэр оттон билигин истиэхпит, эҥэриэхпит, сөбүлэһиэхпит. Сонун күндү доҕоттор, котельнайбыт дьэ үөрүүлээхтиктэн туһана аҕалбытыттан үһүс сылыгар баран эрэр. Дьэ үчүгэйдик аһыллан бу ГУП ЖКХ именно инвестиция быһаарар салааччы кэлэн кыттыылаах, кыттыылаах үчүгэй баалгыс түһэрдэ Эргэ Федорович алгыһы ырыы аайы алгыһа үрдэхтик дириҥээн, көҥөөн, чахчы даҕаны алгыс бааһыаланнын, үчүгэй котельнай буоллун, оператор уолаттарга этим этэ, үчүгэй баа биэ ыллыгыт, кипианыгын барытын үөрэппит буолуохтааххыт, ити тугун барытын. Онон үчүгдүк нэһилиэк нэһилиэк социальнай объектара халаас буоллуннар, нэһилиэк билигин бу полный кыаҕар таҕыстаҕына кэтэх ыаллар геннэр мощностара дьиэлэрэ сылаас сылаас буола ол иһиттэн тулуктаах улахан онтон туох дьиэтигэр сылаас игин ыраас таҥастаах игин кэлэргитиниттэн бу стиральная машина бэлэхтээтим аны үчүгдик баһылаан бараҥҥыт оттон туох таһырлаахтык үлиэхиттэн биһи эрэнэбит барыгытыгар кытаанах доруобуйаны дьолуһоргуну туох баар санаабыт сырдык санаабыт барыта олоххо киирдин этэҥҥэ буоллун дьоллоох уйгулаах баһы ыларын Эҕэрдэлииргэ тыл барар Государственнай унитарнай тэрилтэ Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба генеральнай директорын стратегическай сайдыыга солбуйааччытыгар Лев Кириллович Соровка. Үтүө күнү олохтоохторо, ГУП үлэһиттэрэ. 19 сылга ГУПка Үлэлии киирэрбитигэр туох диэн баар этэ, список аварийных котельных, 300 котельнай баар этэ, ону аварийнай олох олох хабыахха, оҥоруохха наада диэн. Ону бу үс сыл тухары үлэлээммит, билигин 200 котельнай хаалла. Өссө үс-түөрт сыл үлэлээтэхпинэ иһин хаба сыһар инибит диэммит олох үлэбит хайысхата бу инники сылларга ол өттүгэр күүскэ үлэлиир этибит. Ити истибиккит курдук ити үлэлэри барытын туохтары кытта федеральнай программалары кытта үлэлиибит. 19 сылтан быһа үлэлэһэммит фонд содействия реформированию ЖКХ-ны кытта үлэлэһэн бастакы киллэрбит проекпыт ити Бороҕон котельнай этэ. Онно икки аварийнай котельнай уонна нефтяной ньиэбинэн оттуллар этэ. Ньиэбинэн оттон олорорун Билэргэ курдук ньиэп сыаната хамсыырын тухары үтүмэн элбэх харчы баранар этэ. Билигин ол ону ол объекпытын быйыл киллэрдибит. Уже республикабытыгар ынырык экономиканы экономия оҥоро турар. Тарифа түстэ. Ол бу иннинээҕи программалар ити ити программа туох диэн этэ безвозмездное субсидирование на экономически эффективные мероприятия диэн этэ. Онтон ол кэнниттэн билигин өссө иккис программаҕа киирдибит. Уопсайа миллиард аҕыс сүүстээх проектары оҥоробут. Ол программа иһинэн бу Таатта улууһугар Чычымах котельнайын хаҥалаан эрэбит уонна Боробул котельнайын саҥалыахтаахпыт. Чычымах котельнайдарын билэҕит, уонна мас котельнай турар арыйдыынай ол онно аһабыыга диэн. Уонна ол программа үчүгэй диэн эрдэтээҥҥи курдук эффективнэй эрэ буолбакка тугу эмиэ көрөр нэһилиэнньэ благосостояниетын көтөҕөргө диэн. Ол иһин ити Боробул котельная, Чычымах котельная сразу нэһилиэнньэни холбуур гына проектаммыта биир этабынан диэн курдук. Ол иһин ити үлэ уже хаҥаланна. Боробулга эмиэ тепловой сетин уже үлэлээн саҥалаан эрэллэр. Чычымахха основаниета оҥоһулунна уонна билим материалларын таһаачаллар. Эһиилги аһылга диэри бүтэриэхтээхпит диэн. Онну, онтон билигин бу как раз ноябрьга өссө хаҥа программа арыллынна. Фонд киэнэ Министерство строительства Российской Федерации нөҥүө. Ол онно ол программа биир хаамыы үчүгэй диэн эрдэтээҥҥи курдук экономика эрэ өттүн көрбөт, кини нэһилиэнньэ благосостояниетын көтөҕүүтүн эмиэ көрөр уонна надежность эбиитин диэн. Как раз ол программаҕа билигин уже бу ноябрь ыйга бу Кыйыы котельнайын иккис этабын холбонуутун заявкатын бастакы нүөмэринэн биэрэн турар. Онно бу диэн эттэххэ, этэргэ дылы олох бигэ эрэллээхпин ити программанан хаччылыахпыт диэн. Тоҕо диэтэргэ Минстрой Российской Федерации Саха иһигэр 936 миллион харчыны биэрэргэ диэн уже прикаһынан таһааран турар. Ол харчыга ровно бу хас түөрт объект уктубут. Ол онно быыһыгар дэптиргэни киллэрдибит, онно устааттан эмиэ киллэрдибит. Онно ону таһынан кыһын биир биһи тохтоон олорбоппут, атын проекттары эмиэ бэлэмнээтибит. Ону ол лимит эрэ таһынан өссө эбиэт көрдүү олоробут. Проекттарбыт бэлэмнэр, үлэлииргэ бэлэммит. Бу аҥардас бу котельнай ылан көрдөххө, ынырык ити Михаил Михайлович туох баар субъект туга салалтата, улуус салалтата, бөһүөлэк салалтата, ГУП ЖКХ салалтата бары бииргэ эрэ бииргэ токкуйдаан биир ханаанан эрэ аһартахтарына инник объектар кыаллаллар. Котельнай киирбитин эҕэрдэлиибин. Онтон инникитин ити иккис этап диэн туһунан кыратык эттэххэ, пока 207 дьиэ холбонор диэн ааҕа сылдьабыт. Ол таһынан перспектива 231-гэ дылы диэн этилэр. Уонна тепловой сеттэрэ икки турбатынан аахтахха 7 километр 200 метрэ холбонуохтаах. Уонна уопсай сыаната 361 мөлүйүөн диэн турар билигин проегынан. Онтон дьэ онон договор түһэрсэрбит саҕана, конечно, олорну барытын көрүөхпүт. Ити былаан барыта, заявка барыта барбыта, Минстройга киирэн сытар. Ону олох бу сыл бүтүөр диэри биллиэхтээх. Ону Минстрой билигин этэргэ диэри методикатын эмиэ хаҥардыы бигэргэтэ сылдьар предварительнайынан киллэрбитинэн туох диэн линейнэй объектар буолуохтаахтар, уота тепловой сеть буолуохтаах диэн элбэҕэ. Ол иһин как раз онно түбэһиннэрэн үчүгэй заявканы ыыттыбыт. Аха иһириттэн барда Дмитрий Дмитриевич баттаан ыыппыта Садовников. Өссө төгүл эҕэрдэ. Буолбут 2020 дьыллаахха оруобуна бириэмэтигэр кэлэн тиийдэ. Бу манна буоллаҕына биһи бу олохтоохтор ааттарыттан махтаныа этибит. Бу маны туппут посол бригадаларыгар Акимов Коляҕа, кини инженеригэр киниэхэ Борисов Дмитрийгэ уонна манна бу хочуол туруорсан бэрт эккирэтиһэн. Ачахай үлэни ыыппыт дьоннорбор бу Егор Петровичка, Михаил Михайловичка, Вячеслав Васильевичка махталбытын тиэрдиэтибит. Таас оскуола тутуллар буолан так проегар сметаҕа инновационнай плаҥҥа киирэммит смета проект оҥоруутугар хаччы көрбүттэрэ. Ону бу оччолорго баһылык Вячеслав Васильевич тыын сөбүлэһэммит оскуолабыт тутуллуон иннинэ хайаан даҕаны хочуолунай баар буолуохтаах диэн биир санааҕа кэлэммит оруобуна кэпсэтэн үлэһэн элбэхтик Михаил Михайлович оччотооҕу ГУБЖХ салайааччытын Омуковы аҕалан эргэ хочуолунай бүтэр кулууп хочуолунайыгар бу Семен Владимирович таагыҥын баарына кэлэннэр реконструкция оҥоробут диэбиттэрэ. Ону хомоло биһэрбиппит реконструкция оҥорон таах хаччыны быраабакка биһиэхэ оскуола тутуллаан турар, онон Бахаана хочуолун диэбитигэр сөбүлэстилэр уонна доҕор туран бу 19 сыллаахха уже көмүлэрэ бүтэн ол кэмҥэ Айсен Сергеевич биһиги Ил Дархаммыт кэлэн Дмитрий Дмитриевич Саввиновтыын манна элбэх делегация кэлэн турдахтарына бу хочуолбут тутулла турар сиригэр кэлэммит Святослав Васильевич манна элбэх герой ийэ кырдьаҕастар кэлэннэр көрдөспүппүт туох диэн бу хочуолбут дьэ тутуллан оскуола оскуола киириэ тыараһа хайдыытыгар уонна чааһынай дьиэлэр холбооһуҥҥа дьэ баһаалыста үлэтин ыытын диэбиппитигэр.